Naimbag nga agsapa kadagiti dadto mga nasyon ken naimbag nga rabii ditoy Canada ken dagiti amin nga rabii itatta nga gundaway. Ayaten nga kakabsat ken Kristo adalan tayo iti maysa nga biblical itatangal daw nga saludsod iti maysa nga tao nga kalaingan ken kabaknangan pay iti Biblia. Nga iso daytoy ada iti teksto tayo iti sangwanan nyo no makita yo ti Proverbs chapter 6 verse 16 to 19. Ket adalan tayo iti pito kakabsat nga banag nga kagura ti Dios ken saan na kayat nga maaramid. Ngem sakbay kakabsat nga adalan tayo ken nagkararag tayo dawatik man ti tunggal maysa in your spirit nga agmaymaysa tayo man nga agkararag kantain tayo daytoy makikanta tayo itoy because He lives gaputa si bibiyag ti Dios umay ito umay ngal daw ket sumango tayo amin kenkuana. Ayaten nga kakabsat makita yo dagitoy makita tayo nga adu ti seryoso nga tattao itatta nga gundaway nga kararag ken masidig ken Apo Dios. Sabay ko yaman kayan nyo kakabsat ken gayam kantaan tayo because He lives. Sumango tayo tokin kwa na amin tumahingal daw. Naman kaya nyo kakabsat ipagkararag tayo di Diyos kaya kung magkararag. Dayaw ni Diyos na matayo na sa
Kararag tayo kakabsat. Madaydayaw ken man nakabalin nga Diyos amami nga nainlangitan. Maminsan manin Apo nga masidig kami iti nasantuan nga tronom. Apo agpakumbaba kami taamumi nga agnanayon ka nga Diyos nga sibibiyag. Umay Apo iti aldaw nga agsubli kanto. Tapno Apo alaem dagiti nakasagana, asumabet Apo ken ka iti tangatang. Isu Apo dayta ti mabasa mi kaday tinasantuan nga sasaom. Ket Apo habang ururayan mi ti panagsubli, ken nagasat nga aldaw nga yaay ni Apo mi Jesucristo. Adtoy kami manan iti daytoy nga gundaway nga agmaymaysa nga kakabsat. Apo nga mangadal kadag ti sasaom, agpipin na bilig, agpipin na pigsa, agkikin nararag. Tamumi Apo Diyos nga basiten tinabati, nga tiyempo iti kabusor, sutgapo na nga iti amin nga pamuspusan, overnight ken overtime taramidan na, tapno Apo ado ti maikuyog na iti impierno. Nga Apo nga man nakabalin, babain ka di ka dagitoy nga media, ken broadcast nga mararamid Apo ket agmensahe ka, agtrabaho ka Apo Diyos in your own special way. Karagiti amin nga kakabsat, ayan naman ti ayan detat nga gundaway, nga agdingig to karagiti umay nga aldaw, karagito'y Apo nga broadcast. Dawatin mi kadi Apo ti pananglukat mo, ti na espirituan nga panakaawat mi. Tapno Apo mabalinan mi nga maawatan. Dagiti Apo Diyos sa saom, ken dagiti panggap mo, no apay ingga natatta, nga 2021, ket adda kami paylaing nga sibibiyag. Amumi Apo ken amumi nga adda ti misyon mo iti biyag mi. Sut gapo na nga adtoy kami Apo nga agpakumbabakin ka. Kas Apo iti kunana iti kanta, because you live. Gapo Apo Diyos sa sibibiyag kang agnanayon ken agsublikan tumanan. Amumi Apo Diyos nga nagragsakto di jay aldaw, inton aguni ti trompeta, ket sumabit kami ken kaama iti tangatang. Apo iti daytoy nga rod nga gundaway, makimay saak kadagiti amin nga kakabsat nga ayaten. Ayan naman ti ayan da iti daytoy nga gundaway. Apo nga man nakabalin, dawatik kadi Apo nga ilukat mo amin iti pan nakaawat mi ti na espirituan. Tapno adda lugar dagiti na espirituan nga banbanag mo iti biyag mi. Tapno maiturong kami, mabalbaliwan kami, ken makipagna kami Ama, ititinga ti pagayatang. Dagitoy Apo ti kararag mi, ken ipakpakaasi mi. May puon ken maigapo, itinagan ni Jesus, nga anak mo, ken apumi kunatayo amin. Ti Amen and Amen and Amen. Ayaten nga kakabsat, idanon ko iti, kablaaw ko itinagan, niya po tayo Jesucristo, kada kayo amin, nga eten nga dumdumngag, iti daytoy nga gundaway, kat ti page tayo, ti inusar tayo, sot gapo na nga amok, nga medyo basbasit, dagiti nakaad, nga ipadas ko matlang nga i-share iti Facebook tayo, iti personal account ko, tapno adupay iti makabuya, kat da kayo nga hanpay nga naka-in, iti page tayo, ket ag-in kayo tapno adupay ti gundaway yung agdingeg kadagit sumarsaruno nga maadal tayo ayten nga kakabsat. Kablaawan da kayo nga rod, da kayo amin nga kakabsat dita Pilipinas, da kayo amin nga ayten nga kakabsat iti abroad, ayan naman ti country nga ayan nyo. Kanda kayo of course nga nagapuan nga ili nga Ifugao, iti Aguinaldo Mayuyaw, ti Isabela ti Quirino, nga papapanan tayo ide, da kayo nga dati talamot, dita Baguio, ken dita Manila, ayan naman ti ayan nyo kakabsat, awan ti malabsan, iabrasak, sapay kuma, ta iti ayat, ken asi ni Apo Diyos, ket adda iti tunggal maysa kada tayo. Alagarod, iti dayto nga gundaway, ket palubusan na nga, mangibingay kada kayo iti maysa nga, kaduan nga sa saludsod, dagiti listeners tayo,
nga kunada adda kadi specific pastor nga talaga nga kagura ti Apo wenno han nga kayat ti Apo nga mapasamak. So gapo na nga pinirok ko kakabsat ket adda na sarakak iti Proverbs chapter 6 verses 16 to 19. Adda iti maadal tayo nga pito nga very very specific nga banag nga kagura ni Apo Dios ken saan na kayat nga maaramid. Sapay ko mata ma-excite kayo no ayan na ken anya tinaikabil iti daytoy nga Proverbs chapter 6 nga very specific nga saan nga kayat ni Apo Dios. Daytoy ket pito nga biblical nga saludsod ken sungbat. Ket tapno nga rod makita tayo iti screen nyo ket makita dita verse 16, 17, 18, and 19. Basaag kada kayo iti Ilocano kunana. Adda innem nga banag nga aramiden ti diablo ken kagura ti Dios ken pito nga saan na kayat nga maaramin. Kakabsat ken gagayam. Ket i-post tayo jay tapno idadakkel ko iti screen tapno mas makita tayo amin karkaro dagiti omod jo kian si unay matiko mobalin nga parotong o tamatig taon amin kakabsat ken gagayam. Verse 17 adda ti makita tayo ijay nga talo. Verse 18 adda makita tayo ijay nga dua. Verses 19 ket adda makita tayo ijay nga dua. So total of 5 amin. No kayat yung nga makita ti English iti King James ket basaik kada kayo kakabsat. Kadag iti usar ti King James Bible kastoy ti kunana iti verse 16 usarik ti King James nga basahin tapno awan ti agduda usaren tayo di asidig ti original. Kunana, these 6 things the Lord hate. Yes, 7 are an abomination unto him. Verse 17, a proud look, a lying tongue, and a hand that shed innocent blood. Verse 18, a heart that devises wicked imagination, feet that be swift in running to mischief, and 9, a false witness that speaketh lies, and he that soweth discord among brethren. So amok nga excited kayo kakabsat, rugyan tayo man nga maysa-maysaen dijay pito nga banag nga kagura ni Apo Dios wenno abomination. Dahito yung kakabsat no makita yo. Abomination iti sangwanan ni Apo Dios. According iti sa sao ti Apo nga insurat iti maysa nga kalaingan nga tao nga anak ni Apo Dios nga ni King Solomon adda specific nga presentana nga pito kakabsat nga banag nga kagura ti Dios ken saan na kayat nga mapasamak. Ipagpray tayo nga babayen ka dagitoy nga adult tayo ket agsao ko mati Apo ket mabalinan tayo nga kakabsat iilinya iti biag tayo iti pag-ayatan ni Apo Dios. Tamok adda dagiti personal agenda tayo ngem awan talaga ti daduma nga mangbalbalyo ti biag tayo no saan nga daytoy man nakabalin nga sao ni Apo Dios laeng. Adu ti binalbaliwan daytoy nga sao ti Dios. Ket no ipalubos tayo daytoy pito nga adalan tayo nga ipabaliw ken ni Apo Dios. Kabailan na nga aramiden para iti pakidaydayawan itinagan na.
Ket awisan da kayo kakabsat, ayan naman ti ayan nyo, agpos kayo basit, ta iti mabit, agmay-maysa tayo man, ngagtugaw, agadal, ukuraden tayo ti sao ti Apo, ket no ada notebook yo, ag-outline kayo, tapno mabalin nyo mat nga isuro, congratulations, kadagiti kakabsat nang nangruna di awayan, Brother Benedict, itatan ket usarenda kano di ICOM, panpanunutek no kasanong usarenda di jay nga ag-live iti Friday evening. Dagito yung may kasaba, tahalos adutatan ti adda ICOM na, madaydayaw ti Apo. Mabalin nga dagito iti wagas tapno dagiti daduma, nga hanga makabuya ti YouTube, ken daduma nga Facebook ket mangigandamot iti sasao ti Apo, ken iti Diyos nga adda iti plano na, nga nasayaat iti biyag mo, iti biyag ko, iti biyag tayo amin. Awan ti may iti lubong nga aksidente, ngem adda tinapintas nga plano ti Diyos, ken kanyak, sut gapo na nga, adda tayo tuy nga agpipinabilig, awan kumati maawanan tinamnama, awan kumati ag-suicide kakabsat, John o modyo ki, an penpenhod, uray kasanu ite likat, an kun tao, chalanon, adugwani, nang rugicin 2020, 2021, nagadu ti lockdowns, marigat ti agbiyahe, ket adu dagiti daddu mga madipres, so dagito iti daddu mga mangdurun kanyak, nga uray busy kami ditoy, kitaik ti oras nga agkararag agtugaw, nga agbirok iti sungbat dagiti sa saludsud ti kadwan nga kakabsat tayo, tapno uray agin na dayo tayo, mabalin tayo babain kadagito nga media, nga agpipinabilig, agkikinararag, madaydayaw ti Apo, no adamot oras yung agdingag, para iti kararuwayo, dagito'y kakabsat, ken para iti Christian life tayo amin daytoy. So eten nga kakabsat garod, rugyan tayo man nga, agmaymaysa nga adalan, anya di jay 7, nga imbaga na ti Proverbs chapter 6, nga kagura ni Apo Diyos. Ket umuna, nga han na kayat, ken han na nga ipalubos ko mga mapasamak karkaro, numaysa ka nga namati, ket dinadakkel ko, tapno makita tayo kumaamin ti screen tayo. Umuna ket daytoy kunana iti Proverbs 6 verse 17. Kagura ti Apo kano iti natangsit nga langa. Kasano nga ta daytoy nga explain tayo. Mabalin nga self-explanatory daytoy nga according iti Proverbs 6 verse 17 part A, ang kabil ko iti nga part A, taadapay da duma nga imbaga na ti verse 17. Hanlaing na dijay natangsit nga langa. So nunain tayo dito'y ibagbaga ti Biblia nga nunamati tayo kano ken ni Apo Diyos. Ket iwasan tayo dijay natangsit nga langa. Mabalin nga maawatan nyo iti haan nga ti dug nga explanation. Natangsit nga langa ket mabalin nga style ti buok, style ti pukis, style ti panagbadbado, style nga tati ado na abut-abutan nga pantalon, ket no masabat mo dagijay top guys dagiti daduma ti kalsada ket kunada natangsit samot daytoy. Wenno imbis nga sunglass ka ti pababa ket binaliktad mo, or di kalugong mo kumakit ito'y nga sumango ket ito'y mo nga insango, dagijay dagiti daduma nga outlook, dagijay ibagbaga ti sao ti Apo nga nunamati tayo kumakenkwana ket padasen tayo nga napakumbabalat ta. Saan kumanga natangsit iti langa tayo? Katapno agbirok tayo iti sungbat na, adda iti Biblia mo't laeng, dagiti example nga kayat ti Apo nga ramidan tayo. Kas kumaditoy,
James chapter 4 verse 6 kunana, but He gives a greater grace kunana to the humble. God opposed to the proud, but gives grace to the humble. Kunana dito'y kakabsat. Adu kano iti grasya nga ited ti Apo kadagijay napakumbaba. Saan nga natangsit iti langana ken parangna. Adu iti grasya nga ipaay ti Apo ken kuana sigon iti surat ni Santiago chapter 4 verse 6. Ket intulo ni jay nga imbaga God opposed dayto ya kakabsat. God opposed the proud. Saan kanu nga kayat ti Apo no kumaopos ket papasyo na inangamoy na. No kumahongkop aket epaga na numabalin. O chiyo mali ala na. God opposed. Sina apunalan. Saan na nga i-agree kuma? In other words, God opposed the proud kunana, but gives grace to the humble. Ket ited na, iti grasya na kadagiti napakumbaba. Pa sa tao o kidya umod, guwanin tagon 2021, nga unta tugwali napakumbaba. Ura nga ilancho, Jun, pa, chonglon tahan inga, jim parwar itahan inga. Uraan niya ti mangig mo, itatanga 2021, nga madmadi, kunadawan amamom, kastoy-kastoy kayo nga pamilya, dinggam ditoy, ket iparwar mo ditoy maysa. Apay, because kayat mo nga mente na rin kuma, dijay kunati Apo nga bayam. Taikan kanto iti grasya nga adu, ngam dagijay natangsit. Ken dagijay manag-uuyaw. Can we say amen? So dayta ti kunana ni James iti chapter 4 verse 6. Kitain tayo manmot ti imbaga ni Peter kakabsat. Ni Peter met adda ti imbaga na nga similar ti imbaga ni James. Iti 1 Peter chapter 5 verse 5, makita ti screen nyo kakabsat daytoy. You younger men, kunana, da kayo nga ububingan nga lalaki ken babae. No, agsaunuwing san ti Biblia, no makita yu di kunana nga men, I want all men to pray. Actually, general term di jay, nga nainayon met tagiti babae. Okay? Alangan mat ano, lalaki lang ti pakumbaba, dagi jay nga ipiman babae, am amin tayo, men and women, sinakop na dayta. I want you younger men, kunana, likewise, be subject to your elders and all of you. Ket anamin o Jew, kunana, clothe yourself with humility daytoy. Elofong tao kumaano hini kinapakumbaba. As kunaktat tay, uray kumaan niya ti bagbagada ken ka, mangmangeg mo, ket ibadom kuma, dijay kinapakumbaba. Mabalin ka di kakabsat nga ipadas tayo, di kabailan tayo, nga suruten daytoy, ibagbaga ti sao ti Apo, i-rekomenda ti sao ti Apo, i-prescribe iti sao ti Apo, ta agsubli kada tayo nga nasayaan. So ituloy tayo kunana, humility towards one another, para ititunggal maysa. For God's oppose the proud, but gives grace to the humble. Naulit manen di imbaga ni Santiago kakabsat. Tatay nga binasa tayo nga talaga nga oposen ni Apo Diyos. Dagiti natangsit or proud ti English. Ngam ited na ti adu nga kaasik, adu nga grasya, kadagiti napakumbaba. Iso nga agpaiso, di ibagbaga ti secular.
No agbuy-buya kayo ti telebisyon, ada ti kunada nga ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba. Umiikot daw ang mundo. Iso nga uray di jay may nga tao nga nukit kitain tatta. Ket awan ti kas-askin na. Awan ti namnaman na kuma in the future. Ngem no ni Apo, madaydayaw ti Apo. Ti mga lift up ken kwa na, mas daaw to dagiti tao. Takunana iti sao ti Apo, promotion comes from above. Madaydayaw ti Apo. Iti kanong promotion ket magapu itay langit. Isu nga bayam nga uray anya ibagada ken ka. Ibado tayo kuma. Kunana iti 1 Peter 5:5. Ibado tayo kuma iti kinapakumbaba. Clothe yourself with humility kunana. Kat si kanto iti aglakam ken itagay ti Apo. Kitain tayo di jay James dayta. James chapter 4 verse 10 daytoy. Dinadakkel ko tapno makita tayo amin. Ti saludsud ket daytoy. No kayat mo, amen? No kayat mo amay tanok to in the future, masapul nga basaam ti Santiago chapter 4 verse 10. Anya ti kunana ijay Santiago 4:10, nagasat dagiti agpakumbaba tama itanok danto. So urehan nga itatta in the future. Agtultuloy kalaeng agpakumbaba ti Apo, agsangit ti Apo kunam Apo, balbaliwam kuma daytoy biag mimet. Taumay ti aldaw kumakithan nga kanayon nga kastoy. Balbaliwam ka di Apo daytoy motor mita agbalinto nga tricycle. Apo benesyonam daytoy tricycle mita agbalin nga lugan. Ituloy mo nga agsangit ken agpakaasi ken ni Apo Dios. Ti Apo kunana isunan to ti agaramid ti wagas. Itanok da kanto iti umahingal daw. Madaydayaw ti sibibiyag nga Dios. Daytay ti sauna para ken ka nga kabsat nga dindingeg tatta. Santiago chapter 4 verse 10. Naglawag nga kunana, no agpakumbaba kayo isang wana ti Apo, itanok da kayon to in due time. Iti umay ngal daw, no kitain jay sao nga to, ket iti umay ngal daw. Isang uray marigrigat katattakab sa saan nga kayat ti Apo, nga maging proud tayo na tangsit tayo, padasen tayo ti kabailan tayo, nga suruten daytoy ket makitam to ti promotion ni Apo ken kay ti umay ngal daw. Adu ti amok nga tattao, nga idi ket kaslaawan iti pakausaranda. Awan ti kas-askenda. Ti kuna ti tao ket elanchehe, ngay pangatan ay tay. Anak ti ulila, anak ti balo. Wenno anyaman ti mabalin nga ibaga ti tao ken ka. No agpatuloy ka nga agsangit ti sakaanan ti Apo, tungpalen ti Apo tinalpas nga nailanad iti sauna para ken ka. Anya tinaisurat ko na dagiti agpakumbaba ad adu ti grasya nga ipay ko kadakwada ket itanok kun tupay isuda iti umayngal daw madaydayaw iti Apo. Madaydayaw ti Apo. Salamat iti sao ti Apo. Nga nangigan tayo ti Santiago chapter 4 verse 10. Dahito iti pinadas kumot nga imbyak. Tahan nga maiwasan, adu ti baga ti tao. Haan mo may ayo ti amin nga tao. Urayan niya ti aramidem adalata, nga handa kitain no mamingsan, di inaramid mo nga nasaya. Ngem ti kitain, dakit di kamali nga inaramid mo. Kabsat, salamat, tada sa kaanan ti Apo. Ngayon tayo pagtarayan, ken pagsangitan. Ijay kunana, liwliwaen da tayon to. Ket ited na itinamnama kada tayo. Nudumngeg tayo kada sa sao ti Apo. Anya ti sao na itatta, ngal daw. Ken rabi kadi daduma nga lugar. James 4:10. No kayat mo nga may tanok,
simple laing taramidon. Agpakumbaba ka. And God will lift you up in due time. Ni Apo Diyos mismo, saan nga tao, ni Apo mismo, ti mga lift up, mga tag-ay, mga promote ken ka, iti umay nga aldaw, madaydayaw ti si bibiyag nga Diyos nga pagsaserbyang tayo. Then we say Amen. Dayta, iti mabalin nga maibaga tayo nga pangsuporta, iti number 1 nga point tayo, nga haan nga kayat ti Apo, ti natangsit nga langa. So, mapan tayo, iti maikadwa, kakabsat, nga haan nga kayat ti Apo, adamot lang iti Proverbs chapter 6 verse 17, the seventh line nga verse. Makita tayo dyan iti maikadwa, nga haan nga kayat ti Diyos, kagura ti Diyos, kunana, ngayon surat ni King Solomon. Nati kunana jay, dagiti naulbud nga dila. Daytoy nga dila tayo kakabsat ket nagrigat nga disiplinaan. Ngayon babaen, ti daytoy nga panagadal tayo, ikararag tayo. At dati kunana ti James matlaing chapter 3. Nga daytoy nga dila tayo ket kasla puspuro. Basbasit laing ngem kabailan na nga puuran iti uray maysa nga bantay. Daytoy dila tayo kakabsat ket delikado. Nuhan tayo nga bantayan. Numamingsan ket adda ti dadailen na. Kaya na nga dadailen uray kunana iti Santiago chapter 3 maysa nga bantay kahit nasa awen. Man nakabalin daytoy nga dila tayo. Iso nga adda tinabasa tayo ken amok nga muyo kunana ti Proverbs metlaing ti dila ket dua iti rumwar mabalin nga patay wenno biag, life and death. So nga pilian tayo kung makakabsat itatta nga 2021 no anya dagiti sawsawang tayo. Ti kuma isawang tayo kakabsat ket dagijay kuma mangted iti pigsa. Mangted iti bangar tirik na no dumanon iti maysa nga tao nga mangawat. Ngas pangarigan, good morning kabsat, naimbag nga agsapam uncle, auntie. God bless you sister, God bless you brother. Salamat ti kararag mo. Dagijay kuma, dagiti pangusaran tayo, ti dila tayo. Dijay, sao nga rumwar nga makapabiling, mangted iti biyag. Ket daytoy kakabsat, karkaro da kayo nga amama ken inna. Daytoy ti tantandaanan tayo, haan tayo kumausaran, daytoy nga dila tayo nga mga ilunod. Tatumama dayta, karkaro no saan nga namati, dijay anak mo, ket ilunod mo, mabalin nga umepekto dayta, gaputa da kayo nga amma ken inna, jujuan o umod-an na upuanan. Kunana iti sao ti Apo, respetaren ti Apo dagita uban nyo. Sut gapuna nga, no ahatan lakay, ahatan fakit. Hay kumaalan, pronounce ka dagiti anak nga rumwar iti dayto nga dila tayo, ket dagijay kuma, banag, blessing, iso ti ideklara tayo. Dijay kuma iti practice tayo, nga counterfeit daytoy number 2 nga kayat ti Apo nga, haan nga puro ulbud ti mapanti ibagbaga, di haan nga agpaiso. Tahaan nga kayat gayam ni Apo Diyos dayta, iti Proverbs 6 verse 17. So, ipadas tayo, ayaten nga makin inna, da kayo nga umod mi na batbati, hay kumakanayon, hay kalalag taugot, hanim fulay tao, di Apo tao, dun adyon ni pomhod, unadyon ni umotsog, mabendisyonan kayo kuma, dagjay kuma, tiin tayo ibagbaga, ibalbalikas. Ngahaan kuma nga dagjay lunod, haan kuma nga dagjay agbabawi ak, nga nangyanaken ka, or haan kuma nga dagjay, haan nga pakaited iti bangar ken pigsa iti biyak.
Dayta ti number 2. Nga masarakan tayo ti Proverbs 6 verse 17. Nga haan nga kayat ti Apo kumanga maaramid karkaro no ibagam nga may saka nga namati ken ni Apo Dios. Daytoy ti maysa nga karigatan nga amuwen wenno amun daytoy dila tayo. So nga malagip ko tinamingsan ti imbaga ti maysa nga gayem ko nga teacher iti Bible school nga kunana tonchilam an achi mabarbaliwan. Agpay supiman kasla joke dijay nga dinggan tayo nga apay nga iti inggana tatta nga 10 years mo nga namati 15 years mo nga nabati ket adu pa lang dagiti narugit nga rumrumwar itingiwat tayo. Ay hanaukin number set mo. Matoy dagijay kumakit banbanag nga napalabasan iti biyag tayo. Hante kuma ibagbaga dagijayen, pilyen tayo kuma. Dagijay napintas nga balikas nga isu kumati parwar tayo. Tadagiti makangeg ket maikanda ti biyag. Mapangaran da, mapabilig da, madaydayaw iti Apo. Can we say amen? Amen. Dayta ti number 2, nga han nga kayat ti Apo, tinaulbod nga dila. Mapantayo ti number 3. Kakabsat, ti number 3, kat daytoy. Dagiti ima, ngamang papatay ti awan basul na. Verse 17 madlaing. Maikatalo daytoy nga naibagana ti verse 17 iti chapter 60 Proverbs. Saan lang gayam nga daytoy dila iti disiplinaan tayo pati daytoy ima kakabsat ken gagayam. Kagura ti Apo dagiti ima nga mangpapatay kadagiti awan ti basol na. Idi adalep daytoy ket panpanunutik ayo. Delikado dagayam. Dagijay hands killing innocent blood. Dagiti tattao nga mangpatpatay kadagiti awan basol na. Di bali no dagiti adda basol na akit han nga isu ti bagbagana ti verse 17. Ngem dagiti awan ti basbasol na piman ket pinatay da. Kasla ka dagiti baby, dagiti abortion. Dagiti na dumapay nga awan talaga iti kamalay-malay da. Ima, dagita ima. Ngamang patpatay ka dagijay. Kakabsat ken gagayam. Saan gayam nga apunalan Apo Diyos. Saan nga prubaran ni Apo Diyos nakita tatay nga abomination iti sangwanan ni Apo Diyos. Kararagan tayo, dagiti agpapa-abort, dagiti ima, namang patpatay ka, dagiti innocent, nga ubing. Taumay tel daw, sumangudan to iti Diyos. Ayaten nga kabsat, dayta ti number 3, nga imbaga ni King Solomon, ti maysa nga anak ti Apo, na isurat iti Proverbs 6 verse 17. Dagiti ima nga mangpatpatay kadagiti awan basol na. Etap no maawatan tayo no dagiti adda basol na adamot iti linteg nga mangted justisya kadakwada. Adamot ti pagbaludan nga pakadisiplinaan da. Ngam daytoy ket sabali nga tungtungan no dagiti awan ti basbasol na. Ima nga mangpatpatay. Accountable danto ken ni Apo Dios ti umayngal daw. Dahita kakabsat, ti may katalo. Ket mapantayo, ti may kupat. Isu daytoy. San lang nga ima. Verse 18 matentata. Chapter 6. Pailaing, kakabsat. Isu ti teksto tayo. Ti panunot. Nga agpanggap ti dakas. Itatay, jay ima. Itata, panunot, pakialaman, gayam ni Apo Diyos, talaga nga, dahito nga makita tayo nga anak da tayo talaga kin ni Apo Diyos.
Kat kayat na nga iturong tibiyag tayo. Kayat na nga pati ti ima tayo pakialaman na, pati ti panunod tayo pakialaman na. Taeten da tayo. Ken binayadan da tayo iti nangina nga dara na. So gapu na nga kuna na anak ko. Dahil iti may isang hangko kayat. Di panunod mo. Kitaim kuma. Han ka panunod ka dagiti kinadakas. Mabalin nga ti may nga kuna tayo Pastor Mangted kaman iti may sagarod nga example nga pangusaran tayo ti panunod tayo. Tano maminsan ket agpanpanunod agpangpanggap ti dakas aramidem pay laing ti panunod mo. Haanen kon marinda ka iti espiritu kuna na anakan mo aramiden dayta. Daytoy kumangarod iti may nga guide tayo. Kitan tayo man ti Santiago wenno James chapter 1 verse 17. Iti New International Version ket kastoy ti panangibagana. Every good and perfect gifts comes from God. Di kuma panunutin tayo, dahil panunod tayo, kat dagiti kuma good and perfect. Di kuma iti ipadas tayo tatanga 2021, nga panunutin kakabsat. Dagiti good and perfect gifts, kunana magapu kenya po Diyos. Gift is from above. Ket amin dagiti kontra iti pagaytan ti Apo, ket magapumit iti kalaban na, nga iti jablo. So no kitain nyo iti tuloy na kunana, coming down from the Father of the heavenly light. Magapu iti ama tayo, from kunana ditoy, kakapsat no makita yo, from our Father, nga mangted iti nainlangitan nga silaw iti panunot tayo kuma. Nainlangitan nga silaw who does not change. Taisuna laing tihaan pulos nga agbalbaliw madaydayaw ti Apo. So nga ipadas tayo kuma nga tilaunen ti panunot tayo by His grace and mercy. Gapot ti kaasina ken tulong na kakabsat. Dahil ito kung panunutin ti panunod tayo kat dagiti lang good ken dagiti perfect gifts. Anya dagiti ay amuyo kakabsat. Basta dagiti nasayat nga banbanag, dagiti banbanag nga it pertains iti ikastato nga agserbi ti Diyos, dagiti banbanag nga makatulong iti pamati tayo. Dagiti han nga makatulong isang tabi tayo kuma. Taamin kanu dagiti good and perfect gifts comes from above. Dayjay kumati panunutin tayo ay ayaten nga kakabsat. Can we say amen? Praise Jesus. Ket mapantayo iti maikalima. Nga kagura kan saan nga kayat ti Apo. No makita iti maikalima, saan langgam nga ti panunot ti number 4. Pati pa'y tisaka. Tisaka nga agdardaras kunana nga agaramid ti maikaniwas. Proverbs 6 verse 18 part B. Dagiti saka nga agdardaras nga agaramid ti maikaniwas. Maawatan tayo amin daytoy. Dahita ti number 5, ngayon presenta ti Biblia. Ngayon na isurat iti Proverbs chapter 6. Nga haan nga kayat ni Apo Diyos. Ipadas tayon nga utuben man. Anya ti papapanandag iti saka tayo. Dapat kakabsat da kayo nga open paylaing ti simbaan. Basta ti may kapitungal daw. Agturong kumaday ito nga saka tayo ijay kapilya. Mapan agdayaw ken ni Apo Diyos. No adda Bible study, dijay kumati pagturungan di saka tayo. No adda outreach, congratulations. Nakitak na kayo Junior Santos Junior nga usaren dati saka da nga ag-grace iti fund.
buti landok kon kunaday jay. Tapno, ada usarenda nga mga ramid iti misyon ti Apo. Dayjay iti pang usaran tayo, iti sakat tayo, no damdamagan tayo, anyang iti mayat nga pang usaran tayo, iti saksakat tayo, dagiti kumabanbanag nga makaitad iti dayaw ti Diyos. Dagiti banbanag nga makatulong iti pamati tayo, kas ti panagmisa, makatulong ti pamati di jay. Mapantay maka-attend ti Bible study, makatulong ti pamati di jay. Mapantay maki-outreach, kadag iti tattao nga mga ayat kanya po Diyos, usarenda ti sakada, nga mapan mga ramid kadag ti misyon ti Apo. Unana ti Romans kakabsat, how beautiful are the feet of those who bring the good news. Ay anyan kunana nga nagpintas Romans chapter 15. Dagi saksaka kunana jay. Dagiti mga ipan itinaimbag nga damag, the good tidings. Kadagiti tattao, karo kadagiti barbaryos, nga awan piman ti mangkangiganda ti sao ti Apo, no awan ti mapan. No Christmas, awan ti pakangiganda, kadagiti Christmas song. Dagiti laing kanta dagiti bilit ket nalpas piman ti tawen kadakwada. So no, may saka nga masagsagit, dagita ti pangusaran tayo, ti saksaka tayo, mapantayo pa siya rin ida, ket ibaga tayo, auntie, uncle, lola, lolo, ay ayatenda kayo ken ni Apo Diyos, at tuy ti basit nga sukal, tapang kapeyo. Imbis nga datayo ti mapan agdawat, isut datayo kuma, ti mapan mangted. No adda iti bendisyon nga mabalento nga maitulong, karo ka dagiti balo, dagiti ulila, kunan ti Biblia ay wanan nyo dagitoy. Madaydayaw ti Apo. So dayta, ti pakausaran ko mati saka tayo, hang nga mausar nga agdardaras, nga agaramid ka dagiti maikan niwas iti Diyos. Kat mapantayo, tandaanan tayo dayta, saka, nalpas di panunot, nalpas di ima, ti meka ennem, kit iso daytoy. Ti agtistigo, ti pasig nga ulbod, verse 19 dayta. So nalpas ti verse 17, verse 18, at dadatata ti verse 19. Daytoy ti maikaennem, nga imbaga ti Biblia, nga haan nga kayat ti Diyos. Napigsapay ati parang ibaga na takuna na kagura ti Diyos. Dagiti agtestigo ti pasig nga ulbod. Dahito yung kat tumutukoy iti korte. Nuwapan ka agtestigo ijay. Kat tandaanam ibagam ti pudno. Dahita ti mabasa tayo iti Proverbs 6 verse 19. Saanin nga maidit ti sao ti Apo, final kabsat. Ket kun kunak no minsan, jokingly nga magpaiso daytoy. No adda tihan mo nga patsen ti Bibliam, ket nya ngay pigisem. No adda tihan mo patsen pigisem. Tati mabati laeng dagiti patsem. Ket ti mangyari ijay, imbis nga datayo ti sumurot ti kunat ti sao ti Apo maten ti sumurot ti kayat tayo. Saan ko mapasamak di jay? Amin nga nalanan from Genesis to Revelation. Kas itadadalin tayo nga Proverbs chapter 6 verse 19. Adda ijay, haanin nga maidit final. Datayo, ipadas tayo nga datayo ti sumurot. Amok nga narigat kakabsat ngam salamat nga rod. Tada ti sao ti Apo nga mang-guide kada tayo, tapno makipagna tayo kuma ititing nga itipag-ayatan na, madaydayaw ti Apo. Dahito yung ti kararag tayo tatta nga 2021. No apay nga sikakan siyak, ket na ikan tayo itigundaway nga nabiyagpay, adda misyon ni Apo nga aramidan tayo, ket sakbay aramidan tayo ti misyon ti Apo, ilinis tayo pa iti biyag tayo, dagitoy nga kagurguraan ti Apo, ket padasen tayo kay John, ket padasen tayo, nga ilinya ti biyag tayo, ititing nga ti pagayatan na, tapno, usarenda tayo kenkwana, powerfully.
Usarenda tayo kenkwana nga nabunga madaydayaw ti Apo. Iti komunidad ngayon tayo, iti pamilya tayo, ken ura iti workplace tayo. Madaydayaw itinagan ti sibibiyag nga Diyos. Kat mapantayo kakabsat iti maudi nga han nga kayat ti Apo. Sakbay mapantayo ijay, at dapay basaik kada kayo ti Proverbs nga mang suporta iti daytoy panagtistigo. No apay imbiro kak ti verses daytoy tapno makatulong kuma. Tahan maiwasan no insan nga we testify uray amo tayo nga madi. Proverbs 19 verse 5 kunana, madusa ka no agsao ka ti ulbod iti pangukuman. Diya kunaktatay ti korte. Saan kanto nga makalisi? Kunana ti Proverbs 19 verse 5. Jetu ket hang itatta madusa kanto. Okay? Ti may sapay ket iti verse 9. Ti Proverbs 19 matlang verse 9. Awan dua ti panakadusa ti sa asinuman nga agsao ti ulbod ti pangukuman. Saan nga makalisi ti kasta nga tao? Dayta ti kunana ti Proverbs 19 verse 9. Ayaten nga kakabsa. Saan da kano nga makalisi naman tatta, ngem sa sao ti Apo ti maibagbaga, saan danto nga makalisi, dagita nga tattao, iti umay ngal daw. No ni Apo Jesus ti mga execute, iti hustisya. Tulungan na tayo kumati Apo kabsat nga mga ramid kanagiti nasayaat for 2021. Number 7, maudi kakabsat ket nga haan nga kayat wenno kagura ti Dios ket masarakan ti Proverbs 6 verse 19 part B anya dayta kunana ti mangyeg ti pag-aapaan dagiti aggagayom. Dagijay kanu troublemaker. Isudat ti kumapo nga ag mawasak dagiti aggagayam. Madadael ti panagagayam. Haan gayam nga kayat ti Apo dijay. Pakabasaan na pastor Proverbs 6:19. Isu nga daytoy ti maysa nga kitain tayo basta ti panunutan tayo for 2021 agbalina ko ma-blessing every day. Iti siya sinuman nga tattao. Ipadas tayo nga lisyan DJ mangted iti pag-aapaan dagiti aggagayam. No personal nga business ta DJ, let them do it. Namingsan the other day di gawid kami at dati nakita iti kalsada nga naggitgitan nga lugan. Ket nag-overtake di may sakit, imbaba na di window na. Ket nakita nga ibagbaga na, tapos agkatawa di may sak. Idi kwa ket nakita idi kadwa ket kunan nga anya ti buyaem kunak. DJ nakita nga kwa, anya ko nga ti mapasamak idi baka bumabada ket aglaban da. Ket timbaga na piman kanyak, that's their business. So kunak okay. So intuloy mi nga napan. So nga, tinadal ko ijay, han ka nga makisawsaw. No, han mo nga business, padasim nga lumisi ijay. No, among mga makadadail ken ka, lumisi ka ijay. Dito ti may isa nga example. Kat ipadas tayo, nga kitain daytoy, may ikapito, nga hanga kayat ti Apo, ti mangyeg, kano iti pag-apaan, dagiti aggagayam. Amok adu ti mabendisyonan habang dinding tayo daytoy gapuna ta adat i-recommended ti Apo. I-recommend ti sao ti Apo anya nga ngarod ti aramiden tayo pastor. Daytoy kumati maysa nga aramiden tayo garod. Tapno maiwasan tayo amin dagitoy nga pito nga inadal tayo kitain tayo DJ kunana iti nga dapat nga aramiden tayo nga gagayam ket daytoy. Proverbs 17:17 kunana. Ipakita akanayon ti maysa nga gayam
ti panagayat na. Nayanak ti kabsat at tumulong ti tiyempo ti riribok. Wenno tiyempo ti rigap. Kunana, hindi pa lang high school akit i-memorize ko na ito'y Proverbs 16:16 ti English kunana. A friend cares at all times. So nga kakabsat ken gagayam, kunana ditoy ti Proverbs 17:17. Iti kumakit di aramidan tayo, dakat tayo nga agbabarkada, kakadwa, daytoy. Ipakita tayo kung mga kanayon, ti panagayat tayo. So nga, application dayto yan. Kitain nyo ti application. A true friend cares at all times. Proverbs 17 verse 17, da kayo amin nga gagayem ko, kakabsat ko, ikan na kayo ti example. Iti elementary, ti high school, iti college, iti Bible school, dahito iti handi bilipatan. A true friend, kunana, iti pudno nga gayem, karkaro nga kunana tayo nga namati tayo kay ni Apo Diyos, kunana, cares at all times. So anya nga iti kasta tayo nga mang aywan ti tunggal may sa iti amin nga tiyempo, kasto iti may sa nga example. Ag titinawag tayo, ag pipinabilig tayo, ag kikinararag tayo, nagijay tinaduma nga ikasta tayo, nga ag titinulong. Tapno malisyan tayo di jay pito, nga haan nga kayat ti Apo, na naroon di number 7, nga haan na kayat dagiti gumapo, nga ag-aapa ti agagayam. So anya nga ron ti ikasta ti agagayam. Itimet lang Biblia, ket sungbata na, ited na, tinapintas nga prescription. Chapter 17, verse 17, ti Proverbs. Kanayon kuma, nga ti aramidan tayo, ket agpipin na bilig. Cares at all times. Manipod elementary ingana 2021, 2022, 2023, agtultuloy tayo kuma, nga agpipin na bilig. Aging gana, nga agsubli na Aputang Jesucristo. Because, ti katotohanan, sino pa ba ang magtutulungan kung hindi tayong mga Pilipino? Sino pa ba ang magtutulungan? Kung na natin Tagalog, nuhan nga da tayo nga may bagbaga nga Kristiyano. Ngam numaming sanda ito di mapaspasama. Gaputahan da kano nga kasektaan, karelihiyonan. Ket uray ibagbaga na tinasaya at kunana, Jesus loves you, ket handag amen. Kat may samot ti ibagbaga tayo nga, ni Apo Diyos, aeten da kayo, ikarkararagan da kayo. Ag-amin da laeng, nunidjay kano, laeng, kasimbaanan da. Anya di jay nga klase nga kapanpanunutan, kat kuna tayo, nga adda tayo amin iti bagi ni Kristo. Isu ti ulo tayo, da tayo ti bagina. Ket kahit nasawen no da tayo ti bagina, regardless iti denominasyon nga yan tayo, may maysa tayo. Tano agawid do jay langit, tandaan ninyo daytoy kakabsat kinagagayam ko. May maysa iti ruangan nga sumrikan tayo. Awan timbaga na ijay nga, naduma-duma nga kwarto nga papanan, dagiti naduma-duma nga denominasyon, wenno sect, wenno relihiyon. Ti ibagana, laeng, amamuyo kadi, jay imbaon ko nga Kristo nga mga isalakan ti sangalubungan 2020 na palabas. Inawat yu kadisuna di jay lang ti saludsuden na. Haan na nga saludsuden no anya ti pagmismisaam, anya iti affiliation mo. Ti saludsuden na, did you receive my son? Inawat yu kadi isuna. Isung ano kasta ti saludsud na Apostol Kristo, irugi tayo kumatatta. Nga agtitinulong nga iwaragawag ti sao ti Apo. Ititinulong nga adupay kumati ma-reach out nga haan nga namati. Agkikinararag tayo. That is friends for. That's what friends are for. That dayta iti pudno. I-outline nyo di sao nga true. Dagitihan nga true friends, dagitihan nga pudno,
uray aramidem tinasayaat, saan damit nga pudno. Ngam dapat ti pudno kano nga gagayem, no aramidem na sayaat, kunada, go, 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 God bless you. No aramidem ti madi kunada, madi dayta. Dayta kuma iti nasayaat, nga aramiden ti aggagayam. Bayam, panawan tayo dagiti apal-apal, anyaman nga, han nga makadadael, han nga makatulong, 2020 tatta, ipadas tayo, nga agbyag, kas pudno, nga anak ni Apo Diyos. Apay, han pa nga nalpas ti verse 17. Number 2 nga application, nayanak tayo with a purpose. Amen. Si kakabsat, siya, nayanak tayo amin with a purpose. That is verse 17 part B. Anya dahi nga purpose, dandani akon malpas. Timay sa nga purpose, nga nayanak tayo, kunana ti Proverbs 17:17, ket tumulong, ti pada tayo nga tao, ti tiyempo, ti rigat. Iso nga makita di baba, ti may nga na-check ket daytoy. Nang runa iti si bibiyag. Nang runa no si bibiyag pay di tao iso ti tiyempo nga tulungan tayo. Tano mamingsan ket baliktad. Into no na tayo di tao kaya tayo nga gastos. Ngem dapat idi ko matiyempo nga kasapulan na iti vitamin. Kasapulan na ti alaksan. DJ kumatinang nang runa nga nayanakan tayo nga tumulong. Kunana ni Solomon ti Proverbs 17:17 part B. Isu nga mapanak iti maikadwa. No adda ti tenongor no, an alan taon ipukaw. No guahe ten nongor no, ay fin no lam. Da kayo nga dapay ti ama ken inana nga si bibiyag. No adda iti mabalin nga kayat tayo nga iparaman. Sakbay nga matay ket aramiden tayo. Da kayo ti nakam mabalin nga iparpartiam ti maysa nga manok. Or no adda benbendisyon ket maysa nga upat ni saka na. Karkaro no bimakibaket ket kayat na nga pa-birthdayan ti mamingsan. Dagita ti daddu mga expression ti kasta tayo nga tumulong, idirik nada nga maragsakan. Amo yung adda ti may nga tao nga agsakit, ipacheck up dakit awan sakit na. Awan ti madiagnose nga sakit na. Ngam idi may amin dagiti anak nakit imimbag. Gayam di sakit nakit psychological ken mental. Mailiw. So nga malapit. Kakaro dagiti napanti abroad. Gapuhe aton tao dagami la, kapuhe ti pamilya tao, tinatay ng tao, hanumod tao. Diyon ungkun anon ci nguho no mamenghan. So ano na ikantay ko mati, gundaway nga agawid. Amok nga ureha nga ibaga dito kit ammo tayo. Ngam ibagak nga itutuloy tayo kuma, mabalin tayo nga paragsakan ni soda, paramanan ni soda, iti alansyaan, katas hefin no latao, at least man lang umisim dati sa pamingsan, maragsakan da, ket ijay ti tiyempo nga i-release da pay kada tayo, dagiti kararag da, iti pamendisyon da, madaydayaw ti Apo. Can we say amen? Iso no kayat tayo, nga maawat, DJ pamendisyon, dagiti naganak tayo, aramidan tayo, no anya ti ikabil ti puso tayo, ti Apo ti puso tayo, ket mabalin nga makatulong ti Proverbs 16:17 no agpanpanunot ka ti anya aramidam. Kunana nayanak tayo nga tumulong iti pada tayo nang nangruna iti tiyempo ti rigat dagiti si bibiyag nga makasapol ti tulungan tayo. Ket mabalin la tamet no natay da nga mas kasapulan dati tulong iti si bibiyag da. Kat ulitek sa pagkararag tayo, madaydayaw ti Apo, amok nga dati panunot yu dagijay, ituloy tayo kung mga aramidan. Ta, no nainaw ti panunot mo, aramidamon. Tapno, naragsak ti riknam.
No impapartiyam, matpiman ni Sister Sally Domingo, iti nagawid from Hong Kong, adak pa di Pilipinas idi, kat inayaban na, dagijay si Bibiyag nga naganak na, kat insabay na ti Thanksgiving, dijay balay na, nga hindi di kartayo, kat inawat na ti kararag, dagiti nabatbati nga lulo, ken lululong tayo, kat dijay ti maysa nga kasapulan, ti tunggal maysa nga tao, jay ijob, pamendisyon, dagiti naganak tayo. Ket amok, ti maysa nga gapu, no apay ada kami met dito'y Canada, ket gapu, iti pamendisyon, kararag, dagiti naganak mi. Ket idi ada kami jay, saan mi met nga binaybayan, nga inaramid, dagiti amumi nga makaparagsak kanyada, ken uray ingga na pa'y tatanga dayo kami ditoy. God bless you all, kakabsat ken gagayam. Ket sapay kuma, daytoy conclusion tayo, tapno umay ti panakaagas, kada tayo amin. Di tayo lipatan ti 2 Chronicles 7:14, in paadal ko kadaytoy tinapalpalabas, ngem daytoy ti susi. No kayat tayo nga maagasan, pati ti barangay tayo, ti munisipyo tayo, iti nasyon tayo, daytoy kakabsat, iti adalin tayo. Han ko nga explain tatta, da kayo, kadik simsimbahan nga yan nyo, mabalin nyo nga adalin dayta in your Bible study, iti Sunday school, uray may nga chapter. Makita tayo dijay tarigagay ni Apo Diyos, iti lubong. No agpakumbaba tayo kunana, umay isuna, ket iyeg na, iti pan nakaagas, iti bagi tayo, ti daga tayo, ken umay ti deliverance, ken dinggen na, dagiti araraw tayo. Salamat kakabsat, amok nga medyo atidog ti nakakadwaan tayo, kat maawatak kakabsat. Kat tatanga tiyempo, ken gundaway, kayat kuman, titunggal maysa, nga agkararag tayo. Awatin nyo dagito yung akararag, praise the Lord, ado dagiti tumawtawag, uray iti phone, mabalin tayo nga kikinararag, iso nga encourage ko da kayo nga kabsat, no adda marikrik nayo, kas iti agsapa, adda timawag from Saudi, nga adda marikrik nana, ket mabalin tayo nga kikinararag, awan ti distansya na, iti kararag ken ni Apo Diyos. Uray adda Manila di anak mo, adda iti Israel di anak mo, kaya ni Apo Diyos, nga gawaten dayta, babaan iti pannakabalin na. Ta isuna ket omnipotent God, omniscience God, omnipresent God, amin nga lugar ket adda isuna ken magawat na dayta, awan ti distansya na ti kararag ken ni Apo Diyos. Ket uray tatta gundaway, ayan naman ti ayan nyo, dagiti adda ti ospital, dagiti adda ti balbalay na, makipagkararagak kada kayo. Ket dagiti hanpay nga nangawat ken ni Apo Hesus ti biag nakakabsat, hanpay na ladaw 2021 ket preparation nga aramidan tayo, tapnohan tayo ko mga mabati inton umay ni Apo Diyos. Jay pito nga inadal tayo nga kagura ti Apo, no adda simpoy basbasain nyo mat, ket amok makatulong ti panang ituloy tayo nga makipagna ti pamati iti daytoy nga 2021. Kakabsat, agkararag tayo. Amen. Manakabalin nga Diyos, salamat iti gundaway nga naipatangatang manen, iti nabalitukan nga sa saom, iti daytoy nga tiyempo. Apo inadal mi iti biblical nga nailanad iti sa saom, kas insurat iti maysa nga anak mo, iti Proverbs chapter 6, Apo, verse 16 to 19. Tulungan da kami amin nga sangapada manipod ti ama inna ubing kinagtutubo. Ta iwasan mi kumaapo di dihan mo kayat. Nang nangaronan ta dayto ket abomination, wenno kaguram, no iti maysa nga anak mo ket araramiden na. Tulungan da kami makipagna iti dayto nga 2021 in the center of your will. Iti tinga iti pagayatam.
Makikarkararagak apo ka dagiti marigatan, dagiti binalod ti bisyo apo, dagiti binalod ti unget, dagiti binalod apo ti basol, kararag ko apo nga wayawayam isuda, anyaman ti ayanda iti dayto nga gundaway in the name of Jesus. Itinagan mo apo Jesus ket mangwayawaya. Itinagan mo apo Jesus ket mangisalakan. Itinagan mo apo Jesus ket makaitad iti panakaagas. No adda po Diyos iti naburak ti pamilyana. No adda po Diyos dagiti apo dumadaan iti trauma. Dumadaan apo Diyos ti pagsubok, hardship iti dayto nga gundaway. Iyunat mo kaditi man nakabalin nga imam. Ket gawatem ida apo. Lagi pom kadiso da apo. Iti dayto nga gundaway. Ket ited mo apo ti panakaagas. Healing and deliverance apo anyaman dagiti kasapulan da. Apo nga man nakabalin dagiti kagayem ko, friends ko all over the world. Anyaman dagiti kasapulan da apo Dios, as we care for one another, we also pray for one another. Apo Dios, kasyam ida. Dagiti pampamilya da apo Dios, nga da iti Pilipinas dagiti amin nga da ti abroad apo. Ay wanam kadi. Ipaay mo kadi apo ti panangarakop. Ipaay mo kadi ti panangliwliwa apo Diyos. Kadagiti amin nga eten mitibiyag. Nga awan iti den nami kadagitoy nga tiyempo. Kastamot ten apo dagiti agsaksakit no apo. Adda ti balbalayda. Dagiti adda ti pagbaludan. Dagiti adda ti hospital. Mga nasantuan. Dawatik iti man nakabalin nga imam. Apo manipod ti tronom. Iyon nat mo kadi apo anyaman nga yanda. Ket ipariknam nga si kaapo iti Alpha and the Omega, the beginning and the end. Si kaapo Diyos iti rugina ti amin, ken pagpatinggaan ti amin. Si kaapay iti Diyos nga saan nga agbalbaliw, iti kalman, itaken ti agnanayon. Isu nga apo no inaramid mo nakaskas daw idi, ti tiyempo ni Pablo, ni tiyempo dagiti tattaom ti Old Testament. Ammumi nga ingga na tattanga 2021, ket kabailam apo Diyos nga ramidan. Kadagiti apo agtalag, agsangsangit, ken agpakpakasiken ka. Iti pan nakaagas, iti bagida. Deliverance da apo, wenno pan nakaagas ti anyaman nga, anayenda. Iti bagida, wenno ti pamilyada, right now, kabailam nga ramidan. I am declaring in the name of Jesus. Awatin nyo kakabsat, kas na ilanad ti sao ti apo, dagiti agkamang agtalek kan saan nga agduadwa, ni apo Diyos dinggan na ti kararagda. Madaydayaw tinagan mo Diyos, kadagiti adu nga karkarim. Kas lagipan mi ti imbagam iti John chapter 15 verse 7, kunam apo no agtalenaid kami ken ka, kan agtalenaid dagiti sa saom kada kami. Dawatin mi dagiti amin nga dawatin mi ket maited kada kami. Salamat apo Diyos ti saom. Iti John 15 verse 7. So be it, Lord, in our lives and in our family, in our barangays, in our municipality, and in our country. Apo Diyos, dagiti naapektaran ti COVID, apo, no apo addada ti nagpositibo, apo dawatin mi apo ti deliverance to be upon them right now. No apo Diyos, adda dagiti maut buteng, apo, dawatin mi kadi apo nga i-deliver mo isuda, kadagita nga panagbutbuteng ken panagdandanag, palubusam kaditi talnam, ti agari ti panunot mi, itirik nami, aging gana apo Diyos, nga makita mi ken ka, sika iti rupan-rupa. Madaydayaw tinagan mo, ket adupay ti kayat mga dawatin ken ka, nga apo Diyos ammom, ken ammom, dagiti kasapulan, dagiti amin, nga listeners, dumdumagtataken, dagiti dumigpay ti umay nga aldaw, ammom ti kasapulan da, sabtem kadi apo, in your own special way. Madaydayaw tinagan mo. Patuloy ka apo nga agtrabaho, isalakam kadi apo dagitihan pa nga isalakan. Wayawayaan apo Diyos, dagitihan nga nawayawayaan. Dagiti binalod apo Diyos, itisip nga, i-out mo kadi isuda, kadagijay. Ket pagbali na mi isuda apo nga anak mo, ken may tantandudumot itinagan mo, itaken kadagiti umay nga aldaw. Salamat apo Diyos tararamidam ti ilimi nga ifugaw, ti ilimi nga Pilipinas.
kukwam ti amin nga dayaw. Dagitoy Apo ti pagpakaasimi, ken iyamyaman mi, nga pagkaykaysaan nga dawaten iti dayto nga gundaway. May puon ken maigapo, iti man nakabalin, nga naga ni Jesus, nga anak mo, ken apumi ko na tayo amin. Ti Amen, and Amen, and Amen. God bless you kakabsat, kat ni Apo Diyos kuma, bendisyonan na kayo, ken iti pamilyayo. Akikita tayong tumanan, kadag iti ipalubos ni Apo nga tiyempo. God bless you all.